Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги технология уонна дизайн колледжыгар кэллибит. Манна ааттаах-суоллаах уус, тимири уллатар норуот маастара Роман Готовцев мындыр ыс оҕолору уһуйар. Онон дьэ кини үлэлиир хамсыыр сиригэр кэлэбит. Роман, здорово! Здорово! Дьөрө? Биһи бу үөрэнэ сылдьабыт. Хомус корпуһун оҥоробут. Үлэ бара турар. Үлэ бара турар да. Оттон отпускаттан бу хаҥа тахсытына үлэлээн киирэн бардын да? Отпуска да бириэмэтигэр тохтообоппут биһи. Тохтообоппут дии. Кыра-кыралаан үлэлии сылдьабыт. Заготовкалыыбыт, хайыыбыт, удьурхай мунньунабыт. Сайыны быһа иһин биир онно сылдьабыт. Бу бэйэн үөрэтэр уолаттарын дуу эбэтэр? Бу улахан дьоннору үөрэтэбин. Олор бу сылдьаллар. Үлэлии-үлэлии үөрэнэллэр. Наар кэлэн үлэлииллэр хамсыыллар. Уолаттар, кыргыттар ким баҕалаах кэлэн үөрэнэр. Тугу аны хадьааны? Бу хомус оҥоро, хомус корпуһун көрдөрө сылдьабын, хайдах оҥорору. Саҥа хаҕалаанара буллахпыт. Бу быйыл саҥа хаҕалаан хомуска үөрэнэ. Дьэрэ туох хомус оҥосторго хайдах тимири сүрүннээн туттаҕыный? Ото билигин тимир арааһа элбэх. Ото урукку курдук сыыйыы боруллахаттан тоостон оҥоһуллар. Онтон билигин нержавейка игин тимир игин элбээн арааһына тимиртэн барыттан оҥоруохха. Оҥоруохха сөп диye. Даманскайга тиийэ оҥоруохха. Выставкаҕа тиийэ. Онто сүрүннээн ханныгын булаҕаным? Дуу көстүбүтүнэн дуу? Онтон хайдах заказ выставкаҕа диэн туһунан онтон маннык рабочай диэн эмиэ средний уровеньҥа иһин биир оҥорор буолла. Выставкаҕа диэн тимир анал уһаарыллыбыт тимир буолла. Выставкаҕа диэн анаан көстүүтэ үчүгэй оҕус игин тугу оҥоробут. Оннотон оҕолортон холобур үөрэнэ кэлбит оҕолоргуттан бастаан туохха кинилэри уһуйаҕыный? Ыллаат, ыллалаат кэлэллэр да кэллэх кэлбит киһиэхэ. Ааттан онно бастаан кэлэн баран көрөн-истэн, тимири кытта иллэһэн, таптайан көрөн иһин бараннар оттон туохтуур буолахтар. Олоро бэйэлэрэ ылсан бараллар. Эппе. Оны бэйэлэрэ баҕарыахтаахтар буолаа дии. Ааты бэйэлэрэ баҕаран кэлэр буолахтар. Баҕарбат киһи манна кэлбэт. Баҕарбат дьонно театрга сылдьаллар. Үлэтэ ыарахан оҕус. Онно үлэтэ ыарахан оҕус. Кирдээх, хахтаах. Ото бу кыргыттар баалар эбит. Ото бу кыргыттар даҕаны син биир үрдэтинэ иһин кэлэллэр. Бу бэйэтэ үөрэммит оҕо иһин. Ону бэйэтэ үрдэтинэ кэлэр. Так, тимирбитин оттон таптайан бараммыт билигин салгыы мастерскойга иһирдьи киирэбит. Манна оттон Роман Лиш үөрэнээччилэрэ уһуйулла такайылла сылдьаллар. Мантан оттон бары билэргэ курдук сахалыы быһахтар, хомустар, оннуттан араас оҥоһуктар оҥоһуллан күн сирин көрөллөр. Оннуттан бу көрөгү курдук үөрэнээччилэрэ үлэлии-хамсыы олороллор. Оннуттан Роман Лишин киирэми билигин хомус тылын уһуйан көрүөхпүт. Дьэ, Роман Ильич, тылыҥ туох тимир буолар эмиэ хайдах баар тимир буолар да? Тула буоллаҕына, урук икки киһилээх эрбииттэн оҥорор этибит. Эн тастыдар бииттэн. Билигин буоллаҕына бу этэр бэтэр эбии баар бата, диэктэсин эрбии. Үгүс өттүн оннуктан оҥоробут. Ону тыыран ылан онтон маннык оҥоробут. Ону аалан да? Ол ол округой оҕот үчүгэй буолар. Тыаһа уонна тутулуктаах буолар дии, хомус тыаһа да? Тыаһа туохтаах, онтон туохтан атын хаҥа тимирдэртэн эмиэ көдьүү атыыбыт. Ону ити Трамантина диэн бразильскай быһах баар. Кухня быһаҕа. Оннук быһахтан эмиэ оҥоробут. Ол иҥиинигин олох наһаа кэһэтэр. Ол учениктарбар үөрэтэ сатыыбын даҕаны инструмеҥҥа наһаа хорус баҕайы. Оннук тимир ача бэйэн эрэ охсорум буола да? Оннук тимиринэн аҕыйах хомоҕороочу. Оттон эн хомустаргын омук сирдэригэр тиийэ билэллэр, биһирииллэр булаа дии? Билэллэр. Онно кинилэр эмиэ тыаһатан көрөн баран ылар буолуохтаахтар да? Эбэтэр тас көстүүтүн көрөллөр. Билиҥҥи олоххо бэйэн тыаһатан электронка быраҕан хайаан иһитиннэрэҕин. Бэйэлэрэ дьарыктанар дьоннор бэйэлэрэ маннык тыастаах диэннэр бэйэлэрэ баҕаран уһун тыыннаах эйин диэннэр эбэтэр үрдүк тыастаах эйин диэннэр туохтуур. Сөп сөп. Тыаһа уларыйа сылдьар буоллаҕа дии. Тональнаһа ин диэбит курдук. Тональнаһа туга үрдүгэ намыһаҕа уһун тыыннаах, кылгас тыыннаах диэн барыта уларыйар. Онтон ити быыстапкаҕа оҥорор хомустарым бааллар дии. Таастаах, ону иһин бардым, тааһын иһин бардым бэйэн олордоҕун да. Аа, оннук буолар. Барытын олордум. Тимирин эрэ буолбакка дии. Аа, көмүһүн иһин барытын бэйэн олордум. Тон өр сылларга барытыгар дьарык. Дээрэ. Хомус тыла чочуллан бүттэ. Ону билигин дьэ олордон көрөхпүт. Дьэрэ. Дьэрэ. Бу тулун размерынан матырыаты кыратык корпуһун туохтуубут. Мен буламаттан миэхэ эрийдиэтэхпинэ эрийэн биэрэҕин. Мен буламаны көрөммүнчэ тохто давай өссө дьэн этиэҕим. Сераргади карьере. Ыттаран берер булапты. Нере? Егени серенен. Нере тохтары. Билин охсон көрөбүт. Өссө туттуохпут. Арыйан биэрэ кыратык. Нере. Ити хайаата гини? Ол аппатан биэрдим маннык. Өссө дьэ Өссө каадыгар курдукта. Дьэрэ туоххара майгыннаада. Холобур маннык хомус оҥоһуллан тахсара төһө бириэмэ наада? Оо, араанай буллаайы. Араанай да. Табыллар табыллыбат диэн бар ба? Хомус табыллар табыллар күннээх да буолар. Онно осынан хомус капрыз, быһахтааҕар капрыз куһаҕан. Быһаҕын онно көйдөхөр ийи просто оҕус. Хомус туга капрыз буоларый? Ото бу настройката туга элбэх буллаачы кини. Кини тыаһын ылыахха наада, аҕыс кырыылаах оҥоруохха наада. Тылынан уон кырыы буолар. Туган туга элбээн таххар. Маше маше элбэх буолсана. Мээнэ киһи оҥорбот буолаа. Аа, манна этэргэлы дуоҕун биэрдэххинэ оҥоруоххун сөп. Эрэйдээх. Оттон туга хаддаҕай? Эн холобур тон Уус Алдантан төрүттээххин билэбит дии. Тандыттан. Оннуттан эн үлэлии-хамсыы Эй, оҕо оҕо аһан астаҕа дии. Ону оҕо сылдьаҥҥын бу тимир ууһа буолуом, уус диэн буолуом дии саныыр этин да. Оттон мин ахсыс кылааска ВДНХ-тан медаллаах. Уһунан уһана. Григорий Николаевич Бурсов диэн учууталлаахпын билигин да баар. Нефте. Ол кини миэхэ Черчение манна республика бириистээх миэстэтин барытын ылар этибит. Олимпиадаҕа кыттан. Оччо ордахыттан сыстыр сыстырыннаҕын дии. 6-7 кылаастан ылаттан иһин биир уһааммытынан барбыт. Быыстапкаларга кыттыбытынан барбытым. Ол иннинэ бэйэм эмиэ дьиэбэр бастакы учууталым эбээм диэбит курдук. Эбэбиттэн ыйытан сүүһүм уоһун кыһан оннук маннык сувенирдэр оҥорор этим бэйэм. Ис санааттан да? Аа, ис санаабыттан. Былыргы охот журналга көрөҥҥүн диэ. Кыыллар ойууларын көрөммүн, ону үтүктэммин сүүһүм уоһуттан оҥорор этим. Ону эбээм маннык оргуттахха хымныыр игин диэн кини кини сүбэлиир. Ол иһин этибин, бастакы учууталым туох диэн. Эбээм диэн. Оттон кырдьык даҕаны урут тыа иһигэр улааппыт оҕолор Үксүнэн эбээ, эһээ оҕолор буллаҕа дии. Оннук буолар. Кинилэр көрөннөр истэннэр биһигини чөчүһэ дьалыр булар. Саас таххан оҕо оҕото хаарга хаарынан бырахса оонньооһун бөҕө буолаллар. Мин буоллаҕына ол бириэмэҕэ ол муоспун кыһылларар буоллаҕына. Ол аата иһин биир. Бэйэм баҕарар буоламмын туохтур буолла. Дьэ, товарищ бу буор машина диэн манан манан олорон эрэҥин бу иһин ыраастаа Маны маннык тутаҕын. Э? Бу хара табаар батта. Ото атаххына үктээтэххинэ кини туохтуур. Онордаады манна олорон. Бу мантыгатын кыһыйамын бу маныаха манна киирдэххинэ сөп буолар. Бу иһин ыраастыахтааххын. Килэбэчиэн мэ. Килэбэчиэн болото ботон тугун сирин бастакы бутон бурулай туох. Манна кэлэр. Педаль, педаль болар эбит да. Педаль болар эбит. Бүтэн тутаҕын. Онно киирip аны туттахын ордук көстөр. Ага. туран дьэ. Көр сиргин көр, көрө көрөҕүн туохта. Көбүс көнө буолуохтаах да. О, аты ити ити харатын улахана пока пулу тигруга. Ити иһигэр ити харалаах сир. Кытыыта манан уже кылабаччыга сити бэлэм уже устуукаламмыт курдук. Онно тиийдэхтээн ити харатын эрэ ылаҕына. Бу нержавейка тимирин бу сылдьар холобура. Өссө. Маннык тимири бу эмиэ хоҕуруттан сакаастаан ылабыт. Ону манан хомус оҥоробут, онтубут туох да инструмеҥҥа ороскуоттаар ирдээх баҕайы, наһаа кытаанах. Манна курдук түргэнник ылбаккын кинигэ аалыыта игин алдьархай бытаан. Өр буолар дьэ. Токурутарга эмиэ алдьархай эрэйдээх били өҕүлүннэрээри нахха кытаанах буолан почти кытардан туран эрэ оҥороҕун барытын. Ол оннугар кини хаһан даҕаны бу боростуой тимир курдук налет игин үөскээбэт киниэхэ. Хараарбаат, дьэбин сиэбэт игин уһун үйэлээх буолар этин тигин. Ол иһин оҥордоххуна даҕаны сыаната биир ону эппиэттээн арыый ыарахан буолар. Үрдүүр буолаа дии. Сыаната үрдүүр. Дьоннор сону бэйэлэрэ хакаастаан оҥоттороллор ону. Тыаһа хайдах буолар то? Тыаһыттан син биир бэйэм түбү оҥорор киһи бэйэтэ накаасчыт хайдах оҥотторорун оҥоруон сөп. Сөп сөп. Ата дьиини көстөр аас диэн этэбин. Туохта керектербекке сөзү тутар эбитин. Таһынан сүүрдэн кэбиһээччилэр, кыайан туппаккалар. Лэккэ лэккэ түһүн чувствуйдуур эбит. Чувство баар эбит. Чувство баар эбит да? Э, пандык буолар. Онтон ити хоҥуспутун билигин настройкалаан тыаһатыахпыт. Бу Трамонтино диэн бу бразильскай тимир. Э? Бу буоллаҕына тимирэ көрөн бараммын дьэ кинини мин интириэһиргээммин. Туох бу упругаһа наһаа үчүгэй кини. Төһө да чарааһатаҕына олох уһуннук туохтуур. Ону манна бу маннык гынан көрдөрөбүн бу. А, КДР буолла. КДР уонна кини вибрациятын урук уһуннук барар. Хомуска дие. Ону бу таттым бу. Бу Э, ону наһаа маннык ыытан сөптө маннык гынан да ыыттахха бу. Маннык гыннахына кини бу онно уһуннук турар. Олох бүппэт ити. Олата уһун хомуска уһун тыаһ биэрэ була. Ол диэн маннык туохта ону бу тугунан оонньоотоххуна бүтүө диэри тыаһын сүтэрбэт. Биһи хомусуппут биһи тимирбит буола маннык тыаһаан баран маннык сиэкилээх көрүнэн турдахына эйэҥэлии турар, tokkо тыаһа бүтэн хаалар. Аа, сөп сөп сөп. Оччону ханна да тиийдэргин тимирдэр көрө сылдьар эбиккин, э? Атын омук тимирдэр хайдах буолар эбит Бу хайдах буолар эбит диэн наар ону интириэһиргэ. Ону турдахына ону буолуо. Хобура хомуһун тыла диэн баран маннык Аа. Оччо наар көрдүү дьэребикин да. Туган ити Хомуһу хомуһу кытта тэҥнээн көрөҕүм була Манна буллаҕына бу олоттум һэ ону бу бүтэликтэр гынан баран бу настройкалар хомуһу түөттэн настройкалыыбын холобура. Ону ол түөттэн настройкалыыбар бу Грубай настройка диэн бу таһа таһа бу молотоҕун охсубутун хайаабытын барыта бу сылдьар бу. Бу иһин эрэ подировкалыыр. Бу ис өттүн бу ис өттүн оҥордум. Маны буолар бу ис өттүн оҥордум. Таһа буоллаҕына бу ханан да туох суох. Шкуркалаабакка сылдьабын. Бу буоллаҕына олох уһун тыыннаах диэбиттэрэ. Аны ол иһин була бу төбөтө наһаа ыйааһыннаах. Ону ол бу бу кэнниттэн билигин манна эмиэ чочулуубун, эмиэ шкуркалыыбын, онно кини сылыйан баран эмиэ төттөрү атан хаалар. Ону була хат настройкалыыбын. Эмиэ эрэйдээх онтуга. Оннук эбит. Зато бу урук бастаан настройкаламмыт иһин биир оннун булларга түргэн. Холоро бу киэнэ уһун тына. Уһун тыыннаах диэн өр тыыһыйда. Бас, бас куластаах. Өр маннык вибрацияларын этэллэр да. Өр, өр вибрациялары. Онтон, онтон бу буоллаҕына Трабантирины быһыыта туохтуур икпит. Бөөҕүнэс куоластаах диэннэр итинниккэ баҕараллар ити. Добротный оҥостук биэрэр ити. Туора космический звук тут туохту билбэтэ билбэтэ. Бу буоллаҕына обычнай буолуохтаах. Ону бу бастакы настройкатын эмэһэринэн манна туох. Оттон маннык уһаныы киһиэхэ эмиэ музыкальнай слух наада буолаахпыта. Эттимин уруккуттан оонньуур буоламмын оттон хата үчүгэй. Оннуттан туохха сразу Иван Егоровичка урук студияҕа үөрэммитим. Кини студиялааты. Урут уже сүүрбэччэ сыллаата буолла. Алгыс ансаамбыл баарына онно студиялаахты онно Иван Егорович үөрэтэр онно мин ийэмин эмиэ хомус хайдах тыырыгар эмиэ үөрэммитим. Оҕотоойоптоох саҕана оҕотоойоптоҕына миэхэ сылдьар этэ. Оҕотоойопко эмиэ элбэх хомуһу оҥордум. Сөп сөп. Хомус тугар онно төһөнү элбэх киһини кытта билсэҕин даҕаны онон сайдан иһэҕин. Ол иһин хомус оҥоһуутугар холобура элбэх киһини кытта билсэр буоллаххына бэһин тэҥэ кинилэр потребностарын оҥоро сатаатаххына самовольно иһин биир сайдан иһэҕин. Онтон маннык буолуохтаах диэн бар олордоххуна толорор буолар. Хырыы аайы хайдан иһэҕин диэ. Өссө үөрэнэрим буолуо дии ол хомусчуттартан. Хомусчуттартан үөрэнэм. Кинилэр хайдах тардалларын, кинилэр хайдах тыыналларын истэҕин. Онтон үөрэнэҕин. Оттон эдэр биир хомуһунан холобура мин этебин биир хомуһунан тугу бары вариацияны барытын иһин биир кэйэн ылбаккын. Ол иһин ити Альбиналаахын иһин көрөҕүн нормально үстүү, түөртүү, биэстии хомустаах дьалла. Ол иһин кинилэр түргэн тэтимнээх оонньоорунахтар кылгас тыыннаах олох тэтимнээхтик түргэнник оонньууллар. Эбэтэр иэйэн-туойан уну уһуну киэҥи оонньуохтарын баатахтаратан буолар. Ол иһин ити хомус арааһын кинилэр баҕараллар. Оттон билигин тардааччы элбэх буолан хомуспут сайдан иһэр буолла. Сайдан туруллар. Кинилэр туохтууллара үчүгэй, элбэх киһини үөрэтэллэрэ. Ото омуктар де тугун интэриэһиргиллэр эти тыаһын интэриэһиргиллэр эбит да. Омуктар да омуктартан бэйэлэрэ бэйэлэрэ даҕаны кинилэр хомустаахтар гынан баран саха саха хомуһун курдук элбэх итинник вариацияны ылар хомус суох буолар. Кинилэр кинилэр барыта трын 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 биир тыастаах буолан үҥкүүлүү үҥкүүлүү кинилэр ордук оонньуур. Мин көрдөхпүнэ барыта ордук буолар. Кинилэр биһи хомуспутунан просто сөбүлүүллэр гынан баран бэйэлэрин курдук кэлэн тэҥҥэ оонньооботтор. Биир мелодиябыт даҕаны айылҕабыт да барыта атын. Оҥорботтор да буоллаҕа. Онтон тон нууччалар оҥоро сатыыллар. Наш варган диэн кинилэр былдьаһаллар баала. Син биир тэйэн тохтообаттара буолуо. Биһи тааммытыгар тиэликтэр дьэ. Билиҥҥи саха тойуга туга эн олох биһи олохпут олох атын буолла. Сайылҕабыт туохпут. Оннук па. Онон кинилэр туохтара Испитигэр баар булаады. Кинилэр кинилэр онно үтүктэн подражание оҥоруохтара гынан баран син биир онно тиийбэтэ ол. Тыыннара тиийбэт диye. Ис тыын диэн атын буллаҕа дии. Оннук ис туоҕаттан төрүттэн төрүттэргиттэн иһин биир тутулуктаах буолабыз. Оттон дьэ холобур ити оҕолор бааллар дии. Үөрэтэ сылдьар оҕолорун да буоллун, хаҥа да оҕолор бааллар. Онно эн дьэ хайдах көрөҕүнүй кинилэр бу сыһыаннаахтар эбит дуу, сыһыана суохтар эбит дуу или баҕарыххара наада дуу? Эми туора кэлэн бараннартан бэйэлэрэ талаллар. Хомус оҥоробун дуу, быһах оҥоробун дуу диэн. Онно ол туохтан орохтор быһах оҥорон иһэннэр мин хомуска иһин биир наһаа баҕарабын диэн хомуска туйаннар оннук хомуһунан күүскэ дьарыктаналлар. Күүскэ дьарыктаннахтарына кинилэр баҕалаах улахан баҕалаах хомуска хомуска аҕыйахтар олох. Онтон быһаҕа буллаҕына олох туохтууллар оттоох остуҥ оҥорор буоллар да биһи оҥоробут дэнэллэр. Дигэнэ быһаҕын даҕаны эмиэ эрэйдээх бээ. Үчүгэй быһах диэ. Үчүгэй быһах оҥорорго эмиэ элбэх сыраны барыаххын наада. Тимири кытта тэҥҥэ утуйан турар курдук оттон тимир хайдах хатарын, хайдах төннөрүн барытын эмиэ билиэххин наада ол. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр биһиги технология уонна дизайн колледжыгар сылдьыбыт маннаттан ааттаах-суоллаах уус Роман Готовцев мындыр ууска ыалдьыттыы сылдьабыт онуттан кини кытта үлэлээн хамнаан көрдүү билигин буолла манна кинилэргэ кыракый хос баар эбит он хоско дьэ кинилэр бэйэлэрин оҥоһуктарын үчүгэй баайдык коллекция курдук ууран тураллар эбит онон дьэ билигин Роман Ильичтиин кэпсэтиэхпит дьэрэ бу наһаа үчүгэй олох киһи хара халтырыйар Үчүгэй баай оҥоһуктара бааллар эбит, ол курдук бу көрбөккүт да. Уу, көмүһүнэн, алмааһынан, бриллианынан киэргэтиллибит хомуспут сир шарын үрдүгэр турар диэн курда. Бөттөн историята диэн маны оҥорор толкуй буолан толкуйдаан барантан бу бастакы биһиэхэ тэриллибит Иван Егорович Хомус Уйбаан тэрийбит ансаамбыла Бу алгыс ансаамбыл аан дойдуну барыта маннык тилийэ көтөн, тоҕул быыһыгар биһиги улахан хомусчуттарбыт Федора Гоголева, Оҕотоойоп Бүөтүр итилэр бары бааллар этэ буонна. Ол алгыс ансаамбыл бу аан дойдуну тилийэ көтөн саха хомуһун аан дойдуга аатырдан, онтон биһи бу тирэх ылан Кынат ыланнар билигин эдэр оҕолор бараннар эмиэ аан дойду барытыгар кыттан уонна билигин оттон Альбина бэйэтин туҥуһу тэрбэккэ ол дьон бөҕөтүн оҕо бөҕөтүн үөрэтэн олоро эмиэ дайан көтөн тахханнар маннык аан дойду барытыгар сылдьаллар. Оннук буолла. Ону бастакы төрүөтүн бу Иван Егорович төрүттээбит алгыс ансаамбыла туохтаабыта диэн бу 33 аллараа бриллианнаах, 33 үөһээ бриллианнаах хомус ыраҕын кынаттыа диэн Кэннигэр урууна уруктаах өссө манна. Эптэ. Кыһыл көмүс кэннитин уруктаах бу Альбиналын толкуйдаабыппыт суругун. Эптэ. Уонна бу кыһыл көмүс, алларааты бу белое золото, онно 30 бриллиант. Онно бу үөһэ бу көҕүөр ойуу биһиэхэ кыһыннары биһи үүнээйибит кэхтибэт. 60 градустаах тымныыга эмбиир биһи оннооҕор туохпут үүнээйибит биһиэхэ эмбиир баар. Биһи ньукуоммут тоҥ сири тобулу үүнэн таххар диэн. Олох барыта ис хоһооно толкуйдаммыт эбит да. Ону бэйэн толкуйдаабытын дуу или дьону кытта сөбүлэһэн дуу сөбүлэһэн. Основном хин бэйэн толкуйдаатаам. Бу кыталыктарбыт эмиэ маннык көтөн тахсан иһэллэрин барытын бэйэн хайыын да толкуйдаан киирэр эбит дьол. Кырдьык куйаар кытта ситимнээхпит диэн көрдөрөбүт бу оҥоһук. Бу буоллаҕына Өлүөнэ өрүс диэн Ленскэй столбу Өлүөнэ өрүс, Удаманскай тимир, Ойуулаах тимир. Бу буоллаҕына хомуһа бэйэбит болгуобут маннык. Бу Үөһэ Бүлүү туга тимири диэххэ. Аамай аатырбыт кэнтик уустар туохтара тимирдэрэ. Онтон оҥорбутум бу. Бу буоллаҕына эмиэ тимирэ били соҕуруу тиийэммин хоруйан выставка диэн этэбин бу заводской тимиргит буолбатах. Маны анализтатабын, аналиһа барыта баар. Бу фабрикаттан, собуоттан ылбыт тимиргит буолбатах. Бу мин бэйэм Сахам сирин тимирэ диир. Ол иһин олох кинилэргэ былааһалабын. Биир собуокка тимир оҕото биир эбит тимирдээхсин Сир сир. Айылҕа тимиринтэн бэйэм уһааран таһаардым диэн буолаа дии. Дьэ күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги үрдээх үчүгэй норуот маастарыгар Роман Готовцев мындыр ууска кэлэн ыалдьыттаатыбыт. Уонна кырдьык киһи сэлэһэн бара туруох курдук, бириэмэ кылгас ол эрэн, ол да буоларуттан наһаа үчүгэйдик хардары ирэн хорун туран кэпсэттибит дии саныыбын. Оннуттан кырдьык даҕаны мин бу оҥоһуктары бэйэм кыбыстыыбар буолуо баҕар. Хаан көрдүм, хайдах арахпынан маннык кэлэммит. Оттон иһин онно манна хаартыскаларын иһин көрбүт буолан манна дьакараан көрдүм, онно олох үрдээн диэн биһирээтим. Онуттан Роман Ильичка махталбытын тиэрдэбит. Маннык оҕолору уһуйаан, ыччаты уһуйаан, бэйэҥ суолгунан эмиэ бэйэҥ талааҥҥын, бэйэҥ кыаххын иҥэрэ сылдьаргар. Онуттан маннык эмиэ оттон кырдьык бу билиҥҥи кэмҥэ главный оттон киһи доруобуйата буоллаҕа дибит үлэлииргэ-хамныырга. Онон дьэ ыалдьыбаккаҕын, доруобайдык, үлэлээн-хамнаан, хахаҥ дьонун үөрдэ тур, уонна хахан маастарыстыбатын диэххэ, хахан оҥорон таһаарарын тарҕата, аан дойдуга тарҕата тур диэн баҕа санаатын тиэрдэбин. Махтал. Махтал эйиэхэ. Мин Инстаграм сирэйбин көрөҕүт манна, онно суруйун дириэккэ, оччоҕо биһиги биэриибит геройунан буолуоҕа. Онон кытаатыҥ, аныскы биэригэ көрсүөххэ диэри.